Sheshe futhi ngirosasibarene ethashaza ngezulu wesifazane ofika usho nokusho ukuthi abantu bakuleli baphumele obala basho into eyodwa cause ozesubeni babafihla abantu bokufika ngapha sompete ngoba bathanda and another way futhi nina futhi nilala nathi after these marches nimasha nimashe nithi abantu bokufika nibafuni kodwa yet mase nibuya layo emamashini nizolala nathi kahle kahle enkleke zikhiphani kahle kahle ngani asinganakulunga amagama leso haphanet. Noma ningabaxosha, noma ningasixosha, noma ningasibulala, kodwa into esalayo osisi benu bayakhala babangenisa phansi kwemibhede. Lawo makwelekwele babangenisa phansi kwemibhede ngoba bayabathanda kakhulu futhi bayabathanda. Bayabathanda bona laba basixoshayo laba, oh noma bade obani bani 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 laba amaZulu lasixoshayo lawo, nabo malishona ilanga bawafuna amashangane wesifazane balale nabo. Bona laba basixoshayo laba uma lishona ilanga bayosigona thina, kodwa uma bavuka ekuseni, hambani hambani buyelana amakini. Awukwazi wena mZulu wendoda ukuhlala nomfazi womZulu. Ufuna ikwelekwele lokuza langaphandle, ufuna umfazi wangaphandle mhlawumbe waseZimbabwe, oNigeria, oMozambique, oGanda, oMalawi. Yilabo enibafunayo. Ukuthathana ngesingani nina ningamaZulu anikwazi. Anikwazi futhi ukuphilisana. Kodwa thina bangaphandle siyakwazi ukuphila nani. And siyaniyenzela into enhle, siniphatha kahle. Kodwa manizukusutha nithi hambani maShangane, hambani maZimbabweana, hambani kuphi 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 kuphi. Ingane zethu esizizele nani maZulu siyolahla. Sizolahla ingane zethu. Mina ngeke ngihambe ngishiye ingane yami. Futhi angiyindawo ngizohlala khona la. Kahleni bantu bakithi, kahleni bantu bamnyama, kahleni sizwe. Kahleni bo. Kasikuta zakubadze sokoro, sokoro. President Chapo mejmu wo pfala tindleva mu swi voni leswi swi endleka ka South Africa hi vanhu va Mozambique. Ray Maphosa ku ta ku ni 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 television ni ni hetile podi nga heli a na buya la Mozambique mu ba mu tshama na yeni mu da na yeni mu hlekelela mu tlhela mu vutisa ha a vo yini vanhu va Mozambique a ku hayi a xithungu xa nga xi va dlaye vanhu va Mozambique a ka n'wini tiku mpaa kasi president muni president Chapo wo va president wa ku tshamisa ku se ri ka wu swi voni swi endleka ka a Joni hi vanhu va Mozambique. Hi kombela ajuda, hi kombela ajuda maxaka, hi kombela ajuda socorro, hi nga sokorelani kasi a kwini Dlagama, a kwini Mashele ke, a kwini Mongani ke, lava va tiva ku lwela tiko bya Mozambique ku kala ne mun'we.